بسم الله الرحمن الرحيم. 391-нчи гьадис. Гьали, масала, адам намаз къыла, ораза тута, гёрюнюшде межитге бара. Шо адамгъа биз капир деп айтмагъа ихтиярыбыз ёкъ. Неге? Гёрюнюшде шо, юрегин Аллагь биле. Гьадис огъар: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала магъа буюрду, буюрулду магъа, дей, инсанлар булан дав этмеге, шону уьстюне тюшюп, حتى يشهدوا, шолар иман шагьадат гелтиргинче, Аллагь бир деп айтып, ва Мугьаммад Аллагьны элчиси деп айтып, шогъар гелгинчеге. ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة, намаз да къылагъан болгъунчагъа, ва закат да береген болгъунчагъа ва бергинчеге. فإذا فعلوا ذلك, шу гёрюнюшдеги шу затланы этсе, عصموا مني دماءهم, шолар парахат мени янымдан оьзлени оьлтюрмекден, къанын тёкмекден, وأموالهم, оьзлени малын алмакъдан. إلا بحق الإسلام, ислам динни гьакълары тюгюл эсе. Ай, гёрюнюшде бусурман болгъан сонг, закатны да чыгъарма тарыкъ гьар бусурман адам йимик. Ай, ислам динни гьакълары тюгюл эсе. Закатны аларман деп айта. Амма дагъы къалгъан малына бирев де тийме ихтияр ёкъ. وحسابهم على الله تعالى، متفق عليه. Амма гьисабы оланы, герти бусурманмы, тюгюлмю, Аллагьгъадыр деп айта. Аллагьу Таала олагъа гьукмусун этер. Женнетге гире буса да, жагьаннамгъа гире буса да. Гьали бу гьадисге гёре, гьа, мен шу затланы этемен чи деп, янгыз къутулуп къалмай. Шулар йимик ислам динде борч этген затланы барын да этме тарыкъ, гери ургъан затлардан барын да сакъ болма тарыкъ. Шолай болса да, гьали, масала, мен намаз да къыламан, ораза тутаман. Пайхаммар айтгъан чы, шу затланы этсе, закат да берсе, шо къаны парахат, шо къанына бирев де тиймей деп. Уруп адамны оьлтюрсе, тиймейми дагъы ону къанына? Шариат суд бар чы, адам оьлтюрген адамны шариат оьлтюрме ихтияр берген, гечип къоймагъан сонг оьлюню есилери. Зина этип, дёрт шагьат да болса, ону да оьлтюрмеге гёрсетген. Гёрдюнг? Гьали гьадисни, ярты гьадисни охуп, бир гьадисни охуп, гьа, билей деп сагъа оьзюнг-оьзюнге, гьа, не этсем де ярай деп дагъы гьукму чечилмей. Англашылдымы? Бу кимлер булан дав этиле? Изначально этилеген зат. Гьали капир адам бусурман болгъунча, шу беш де затны этгинчеге дав токъталмай. Основной зат шу. А буланы этген сонг дав токътала, сонг дагъы нарушениелер этмей туруп, ислам динде буюрагъан яда гери урагъан. Амма бу гьадисде эсгерилмей къалмакъны не маънасы бар? Бу вакъти, гьали гьадислерде дин толуп турагъан вакътиси. Балки къалгъан затлар шу вакъти, масала, процент алмакъ, ички ичмек гьарам болмагъан вакътиси болгъандыр. О саялы сёйлемей къоюп бола. О саялы гьадислени барын охумай туруп, гьукму этип болмайсан чыгъарып. Мунда гёресен, малайиклеге инанмакъ ёкъ. Малайиклеге инанмаса да адам бусурман болмай. Шолай гьадислер. Яда буса бир-бирлери бар, гьукмулары шариатны, дав этилмей оьзлер булан. Гьа, шу беш де основной затны этсе, дав этилмей. Саллай чапгъын болуп, саллай юртгъа дав этилмей. Шо халкъ бусурман болгъан сонг. Къалгъан затлагъа отдельно тазирлери бола оланы. Амма шулай бусурман гёрюнюшде болгъан заманда биз шолагъа герти бусурманлагъа йимик иш тутма тарыкъбыз. Неге? Загьири, гёрюнюшге гёре гьадис буюрду, батини Аллагьгъадыр. Валгьамдулиллагь, вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.